Ministériu Saúde realiza semináriu internasionál daruak kona-ba siénsia saúde tinan 2022, haforsa sistema diagnóstiku no kontrolu ba moras infesaun iha Timor-Leste. Semináriu internasionál ne'e hala'o iha Sentru Konvensoens Dili, tersa-feira, loron 22, fulan Novembru, tinan 2022, ofisializa husi Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo. Aleinde ne'e, konferénsia internasionál ne'e mós ko'alia kona-ba peskiza kontrolu ba servisu lubuk ida, liuliu kontrolu kontajioza no moras infesaun iha Timor, atu elimina no redús moras HIV/SIDA, moras tuberkuloze no moras malária. Halo maibé servisu lubuk ida mós ita halo tiha ona. Por ezemplu, se ita ko'alia kona-ba kontrola moras kontajiozas, ya, lalika halai dook tanba ho COVID-19 ne'ebé mak iha, nia hanorin liután Ministériu da Saúde atu forsa, atu reziliente liu hasoru moras infesaun sira seluk. Ne'e ida. I ita ko'alia kona-ba moras infesaun ne'ebé maka iha Timor, saida ne'e, saida mak ita hakarak halo para atu bele elimina ka bele redús moras ida-ne'e, atu nune'e ema ita labele hato'o ita-nia, ba ita rasik ita timoroan, haree moras kona-ba moras HIV/SIDA, moras tuberkuloze, felizmente moras malária ita bele redús nia kazu, maibé iha moras seluk hanesan moras ne'ebé mak liga ho kulit nian, ida-ne'e sei nafatin aas, ne'e liga ho asuntu seluk ne'ebé maka karik la'ós Ministériu da Saúde, maibé Aleinde ne'e, ministériu hotu-hotu prepara nia an no forte atu hasoru moras COVID-19 iha rai-laran. Ministériu Saúde kontinua preparadu atu hasoru dezastre naturais iha rai-laran. Tenke prepara an la'ós ba COVID-19, tanba ita la hatene dehan tuirmai ne'e moras saida mak atu mai. Entaun ita tenke forte, tenke preparadu hasoru saida ho la'ós moras de'it, maibé hasoru mós se karik iha dezastre naturál ruma, saida mak Ministériu da Saúde prontu atu halo. Saida mak Obras Públikas bele halo atu lori bee moos ba ema. Buat ki'ikoan sira ne'ebé mak dala ruma ita la hanoin hetan, ne'ebé mak mosu, ita labele dehan ita la preparadu, maibé ho COVID-19 ita konsege luta hasoru moras ida-ne'e, entaun saida tan mak ita labele halo. Entaun, parte Ministériu Iha konferénsia internasionál ne'e, Ministériu Saúde servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu. Konferénsia ne'e mós partisipa husi Vise-Ministru Saúde no estudante sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.